umar ibn al-khattab kana waqafa inda kitabillah hadisa sahalen be umar ibn al-khattab ale ka to ale ka khalifa yala ale ka masurunya mo abe mo munun gira yere la ka to nyema yala al-qurra doni ke bawo umar be doni ke bawo de gira yere la o doni ke bawo kera fonan ke wo shi sawo o doni ke bawo kera che korba de sawo mo munun ko ne doni ke bawo ya umar be awde gira yere ale yere la aka nyema yala nabe ko min ke abaw sawra ka hakilina nyini al-hurra bun qais bun hisni otumbe o kalambago ni o doni ke bawo de la umaru kam masurnya mogodo nabe ko munun ka bu sawra abalma ken de nana ni jiga ko weynata ibn hisni weynata bun hisni ona na jiga hurra bun qaisika weynata bun hisni abalma ke dende hurra bun qaisi ako hurra bun qaisima ako ala ye titirni daraja do di ema ni nyema yinfe mba nyina fe ka nyina fe ne ba fe nka duaka aka wakati di nema ne ka duaka mako do be nan ka foye urabun kashko basitala mbe je nyini a je nyini ye ibe se ka duaka chukumi urabun kashi ya nyini umaru fe konni ko abafe ka do ika ko kuma do babulu umaru ko basitala tumami waynata bun hisni donna umaru ko fula ako ya bun khattab wallahi ma tutina jajlan wala mutahakkum bainana bil adli ako umaru yetilali minke ima chamandi awma iye kiri mintige aw ni nyogon che imatile umaru diminana atora akabbice nka kabu hura bun qaisi ko ako umaruma ewa ako alako akan nabi nyumama ko jole afu wa amuru bil urf wa arjanil jahilin ako umaru alako aka cidema ako mugo jogo shera ka jogo nyuma munyiraila o mina uye umase ka jogo nyuma minke ki segere ko toy kanu mina noye wa amuru bil urf mugo nyamarani nyumai wa arjanil jahilina alako cidema ko jahilu yekute umaru ni nye jahili de nin to esa ako wallahi kana umaru waqafa inda kitabillah hura kan aya kala umaru ka ako umaru kera jobaga nganaye alaka kitabu yorola umaru be ko pe makala pe adusu sumana lew abe ko mi cheyma foy foy akera jobaga alaka aya yorola donc ibadu rahmanu yenununde ikera chogo ni uye alaka aya kalika ki waju ala soso kote minye ko edimina na dro fendola ni wajura ala ko foriye idusukun kankan magaya ibe ko laika toy ikayelema meni alaka aya be kala eka ki waju nuye itilo chera ku bu koro iyunye fika bu koro munafaqi jogo bila kafir jogo bila harina ya soro islamai munafaqi jogo kafiri jogo bisukun jale jogo alakan salakan tanga alaka jonyuma uka jogote aha والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما بنكسر آياته لم يقر عليها ثم وميانا أي بخلاف الكافر الذي جاء سمع آيات الله فلا يوشر فيه فيستمر على حاله أقول لك الجنومان على آيامه ate ewatilo gere kabwa koro tenye finye kabwa koro aleni kafiri tekelenye ni kafiri alaka aya mi ate noshito ate noshitke kafiri la ta yelema kabwa kala halala kala muismaha asammu ama ni alaka aya kala na kafiri ka beke komi ama mede atilo gerele anya finyele qala mujahiru lam yaqirru alaiha summa wa muyana قال لم يسمعوا ولم يبصروا
ولم يفقهوا شيئا مجاهد كو تبي على آيوكا ni finyota ya utebbi aka ni ewa tilogere ya kore munye maana lamu yasma utake komi ma alaka aya imme wala mu yubshirun utake kake komi ma alaka aya nye wala mu yafqahu shay'a utake komi ma foifa mu ayala utoke wa qala li hasan al-basri al-hasan al-basri ko kam min rajul yaqra'uha wa yaqirru alayha asammun aw asammu ama al-hasan al-basri ko akom mo kacha mo min be qur'ana kala me aba tilo gere kabo akoro aba nyafinye kabo akoro ko mo kacha de wa qala qatada qawlu ta'ala walladhina idha zukiru bi ayati rabbihim lam yaqirru alaiha summa wa umyana yaqulu lam yasummu an al-haqq wa lam yu'amu fihi qatada fana ya tawsir munna ko utu tilo gere kabo chinyama ko utu nyefinye chinyala fana ale fana ayen koro yoge utu nyefinye kabo chinyama utu tilo gere kabo chinyama utu nyefinye chinyakono fahum wallahi qawm aqalu an al-haqqi wa antafu bima sami'u min kitabihi ako wallahi alaka jonyumo nyumode fahum wallahi qawm ako wallahi mugode do aqalu an al-haqqi uyetinya famu wa antafu bima sami'u min kitabihi uyemmi alaka kitabula ayunafa uyemmi alaka kitabula ayunafa alaka jonyumo yenununde alaka nki alaka jonyumo ye o ko fi alaka wallazina yaquluna rabbana o kala nade wulude do fana no ba fo antigi ala hablana min ajwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni alaka jonyumo ka dawude don antigi ala furumuso dama dewundama demunu nuba anyebe sumanu ye e alaka batoka alaka jonyuma be ala del furumuso nyuma de la furumuso mi wakati be abaye ala batola aka hijabu dafale umbala na be bokata yoromi ni aka salli wakati seradro aba aka salli jita kaka sallu salli sufela la na ngoyara marakan fulami ngoyarama abe wuli ku salli ikasokono ita ye foila ni ala batote imma abe jikrula imma bin nafila salila uba baka jiya barawula uba abe qur'ana lamela uba abe wajilu nyuma lamerila ita ye donkeli lamela ita ye mijiki lamela ita ye photo kunta lajela ani fulimu kunta ka telefoni kono ninde nyesuma musoe musomi ibe nyesuma na wakati beba ya ala batode la nyesuma denye denjuma demme wakati beba ya ala batola ya annal ladhi shaluna an yukhruja min asilabihim wa dhurriyyatihim man yutimuhu wa ya'buduhu wahdahu la sharika lahu mun kasir kolla nyine munye ulude do nube ala deli ala ka dembo o ka kokolon la demu numbe ala bato ka ala kelempe bato nute foy far alaka denyuma yenindeo me anye denyuma ke minye biya kata na folo nyini ka milone wa kemen chima hari na ba soro haramu de la ka chema dro an ka denyuma ko aye dembari kalen soro ko aye dembari kalen soro ngudi ale deinde jolendo na ka baro be doinde ninjunjo ka dama mene aye dembari kalen soro hari na ya soro de nani fa kala la ba mina na kole o baba nani ni duko ni dira fama ewa fa ka bala jorana nasunga bona jorana wori bena ewa wa keme abe wori chama milon kele har ni telefoni la saba faade nani dembar kala mado alaka jonyuma ka dembar kala mato yede alaka jonyuma ka dembar kala mayde nka denye nyana abe ala kelembe bato sunu tila abe ala kora abe ala bato an ko wulude masa ko fugari ko tefo la ko e demiselama safa fulo safa fulo kaki komi barati wallahi do don kele de ko be ko wati be ko be safa fulo la ko barabe alela wa wakati bebe safa fulo la la hawla wala quwwata illa billah silamu kala halanu kanyana mo ya cogo de fulen ni nimbe ka silamu ko kulu ka fanga soro
nimbe ka silaman ko kulu ka fanga soro kafiru ka nimbe ka kafiru bake ka bone min jigi silaman ka mandanye antafe alaka silaman deme ka nim bone ni ndoyama banka men nimbela ambe dimi ko doyama banka bone banka nin jamana masina ina ubake nin kaninke e wa silaman ulai aw yere nyana folowa aw yere nim min kera dina tigi akera tawhidi tigi akera sun tiden ka sunna matarfa bagay akera misiri matarfa bagay aw silaman de bako ko fugari de wa kera fugari abe wa karamogo nunu de no fe misiri la dro amma fo mogo ki ka jiya wajibi bilade ja ko de ki bi ka jiya balo nyini ka jiya wajibi nyini na kani sugla ka bo ala ko de ma ni hada madenye misiru toye ka fembe toye ka ken nafulo nyini na ibetano me ni hada made hari ni yen nafulo nyini ki ka wajibi nyina sobela i ko ni be misiru matrafa dro ibeke fugari mo bolo uriyani ibn abbas ya nuna man ya'mal bi tatillah uya mafula ka bo ibn abbas bolo ko alaka jonyumu nu be denyuma mi nyini ku la nyini munye man ya'mal bi tatillah demmi be barake ni ala batoy fataqarru bihi ayunuhum fi dunya wal akhirah unyana sumanu yajia ani laghara unambasa ko la nyini ninde ukalla nyini yede demmu numbe barake ni ala batoy donc unyana sumanu dewnye jia ani laghara parce que ika dewo de nabe barake ni ala bato de abe ala kelempe bato to foy faraka jia ala ka jonyuma mbolo jia nya suma dendo laghara be kay ma nya suma denya laghara be ki ma nya suma denya wa qala ikrimatu ko lam yuridu bijalika sabbah wala jammala aku umaddenyi ni demmin farikolo kanyin umaddenyi ni demmin ce kanyi de walakin aradu an yakunu mutiina akum me uyalla nyine ukadunde kake ala batolay Allah harin kasce qurbatu benni fonyo watibe akonya suma dente ko ka demmin na folo chama babolo de akonya suma denyire ika demmin be ala bato nya suma denyo de demmin be ala bato e yere nyaabi denna wakati be abe ala ka fardawdi abe ala batola ate mushrikiyala abe tauhidila abe tauhid defa ninde nya suma de